Nedu Wazobia podcast has caused a serious war of words between Burna Boy and Idris Abdulkarim, and if care is not taken, this word of war may escalate because older people like this man and P Square have also joined the war. Naija, you see, it all started when Nedu Wazobia FM posted a snippet of their yet to be released podcast featuring legendary singer Idris Abdulkarim, where he talked about some dirty and evil deals going on in the Nigerian music industry. Now, Burna Boy saw the clip and got very angry that Idris Abdulkarim, who was in the dying hospital sometimes in 2023, that Nigerians contributed money to save his life, have the guts to call him out on a podcast. You hear someone like Burna Boy say nobody helped him in Nigeria. That's a stupid talk. My agreement. So, out of anger, Burna Boy tweeted this. He said, "Abdulkarim, abi wetin dem dey call your papa? I no blame you. I blame people wey donate money for your hospital bills. And I wish say you be person wey fit dey enter the kind places wey I dey dey. Make we use mistake just jam." Now, older people like this man felt Burna Boy post is an insult and disrespectful to Idris Abdulkarim. Another clip. Burna Boy, wetin you dey call yourself? People dey know our mates now. You were 8 years old when Idris with Remedies release Yakomo. But now you are talking to him, you are even dragging his health into it. Wetin now, you no get respect? What did he say that was wrong? Say because you talk with them, you now say you blame those that contributed. You don't know tomorrow. You don't know, you don't control your health. It's God that controls health, and then you dey drag am by health. Who you be now? What Nigerian entertainment enjoys today, music-wise, started from people like Plantation Boys, the Remedies, and the host of them, and the rest of, and you will just come, you come dey brag, dey drag and say make una no meet. Wetin you go do? You no know your mate? Idris na your mate? When you enter music industry, when you come dey follow Idris, you were 8 years old when you reach Yakomo. And that, we no dey count all the years wey dey sing for FCO for Kano. Na the one we know, say 1999 wey begin, e don dey sing before you were born. Wey Idris dey sing, they never born you. But now you dey brag, you dey say make una no meet for corner. Wetin you go do? My guy, respect yourself o. Now, P Square have taken side of Burna Boy by blasting Idris Abdulkarim, but here is what Idris have said about Burna Boy character. You're not behaving like an African person. You're behaving like a, what's up? I don't. Please caption this. Give me name. Please take it easy, dude. Wetin happen? Davido has been there. Wizkid has been there before you. A lot of people have been there before you. You are not giants. You are not giant of Africa. You never reach Odogwu. Na Davido be Odogwu. Na Idris Abdulkarim be. Na me dey talk the truth the way e be, whether you like am or not. Same thing I said to Two Face Idibia. Say Two Face, you be the plantation, the rest na boys. But don't let it get to your head. I beg you. He didn't stop here. He also posted this on his handle. He said, "Yob, they contributed money for my hospital bills and I'm perfectly healthy now, but I don't think any contribution can save your sperm from reproducing fools." This hit hard, and I don't think Burna Boy can sleep with his eyes closed after seeing this. So Idris Abdulkarim has also promised to drop a song about this saga titled Essay to Burna Boy for Wishing Me Dead. But fam, I want you to tell me what you think about this issue. Share your thoughts on the comment section below, and I'll see you in my next video. Bye bye.